An der Rei. De Problem, wësst Der, wann een hei op dëser Säit vun der Chamber sëtzt, da gesäit een net onbedéngt, wien hei am Publikum sëtzt, nozekucken, well ech duecht ee Moment, vläit giff den Här Robert Goebbels do uewe sëtzen an giff voller Wehmut erofkucken, datt endlech lo d'A3 eng drëtt Spuer kritt a sech seet, Oh, wéi schued, wéi kann et sinn, datt grad de Fränz dat elo mécht an net ech? Ech mengen, ech hat och mat e bëssen ironesch virgeschloen an der, an der, an der Commission du Développement durable, wou mer dat virgestallt kruten, datt vläit a 6 Joer, deemno wéi, wa mer gewuess sinn, an der selwechter Logik vläit net eng véiert Spuer a Wierklechkeet bräichten an datt mer scho misste virsuergen, fir eng véiert Spuer ze hunn amplaz eng drëtt Spuer. Well esou wéi et ausgesäit, hu mer nach ëmmer e Wuesstum, deen an déi Richtung kéint féieren. Dat war ironesch gemengt, mee ech weess emol net, ob een dat wierklech esou ironesch misst gesinn. Ech mengen, datt een, mir hu schonn eis Meenung gesot, mir hunn, mir sinn der Meenung, datt déi Ausweitung vun der A3 keng gutt Saach ass. Mir soe weiderhin dat, wat och de Mouvement écologique nach dëst Joer dozou seet, Dat heescht, dat ass ganz einfach, well déi hunn tatsächlech nach dëst Joer Stellung dozou geholl, datt et keng Solution judicieuse à moyen terme ass. Ech ginn dovunner aus, datt de Mouvement écologique, deen haut guer net méi zitéiert gouf, muss ech soen, anerer hätten en zitéiert, wa se an der Oppositioun gewiescht wieren, mee elo ass, schéngt déi Zäiten eriwwer ze sinn. Et sinn natierlech Mesurë geholl ginn zur Sécherheet, mee trotz alledeem, ech fannen, datt een déi Saach vun der drëtter Spuer iwwerweit, an aus där Ursaach kënne mer net dee Projet de loi mat stëmmen. Och déi Geschichte vun der Vëlospist a sou weider, dat kéint ee quasi als Bikewashing bezeechnen. Dat ass jo schéin a gutt, eng drëtt Pist ze hunn an duerno, pour faire, pour dorer la pilule e bëssen, fir dat e bëssen ze verséissen, datt een aner ekologesch Mesuren hëlt. An nach eng lescht Saach, Den Ausbau vun der A3 huet jo mam Wuesstum a mat der Attraktivitéit ënnert anerem vun der Stad och ze dinn. An ech hunn dat gëschter hei gesot an ech soen et erëm eng Kéier, Et muss ee kohärent sinn, och an der Stad. gouf eng Wuesstumspolitik bedriwwen, net nëmmen, enfin deen heite Schäfferot, déi heite Majoritéit, déi huet nach keng, keng Chance, mee och vun de Majoritéite virdrun, grad virdrun, ënnert anerem déi homeresch Diskussiounen, déi mer am Stater Gemengerot haten iwwert d'Erhéijung vum Hiefsaz, vum Hiefsaz vum Impôt commercial, wou deemools awer, muss een och soen, de Finanzschäffen der Meenung war, datt een deen net misst erhéijen. Ech soen net, datt een domadder alles gebremst hätt, mee wann een esou eng Politik bedreift, dann däerf ee sech net wonneren, datt een Aarbechtsplazen unzitt, datt een Trafic an der Stad unzitt. Ech mengen, d'Wuesstumsfro, et ass richteg, datt déi och vun der Regierung thematiséiert gëtt, mee ech hunn net ëmmer den Androck, datt eng grouss Kohärenz do ass. Dat heescht, mir stëmme géint dëse Projet de loi, géint eng Ausweitung op der drëtter Spuer a mir wäerten och a sechs, siwe Joer, wa mer nach hei an dëser Chamber sinn, och dann eben géint eng eventuell Ausweidung op enger véierter Spuer stëmmen, wa mer nach ëmmer an der selwechter Logik sinn. Ech soen Iech Merci.